Okay, so an oor dermot boomer kite mailer seicimh lín agus so seicimh lín agé. So súscadí seo bhí mar grá. Okay, so 3 fá an cé de fiocht. Scríb mit 3n. Okay, so beidir gur scríb duation sias. But just léimid an ceist ríis agus dearan sé agus tabla na grafaí sáid agat nóir líala. Scríb formula con an lín exna n, which is an líon exna, a scríb I dermi s. Okay, so cáid é a scríb I dermi s. So sin an slí a raibh sé seo dachar ceapam an ceist seo dachar. Mar de gná bín taithí going le daoine a scríb I dermi n, but an seo bhí mar bhí arn é scríb I dermi s. So sin beidir an dachar leis an ceist seo. So ortag é n an líon exna I géim s sa seicimh. So céim s Táid chun tríle bhaint as tríle hain. So an gná rud ach in onid 3n a scríb táid chun 3s a scríb. So buine mit trí las an céad formula a scríb sios. Just an gná céad de friocht. So céim s, buine mit trí las, chuna sa fécin an seicimh ag scríb 3s. So céim an óid, bheadh sé sin 3 fá nóid, buine méid sin níos léir. So sin nóid céim hain, 3 fá hain is 3, céim dó, bheadh séiging, céim 3, bheadh néiging. So is féling eáil ní hé sin an seicimh a bhíaging. Bhí caithear seach de trídeach. So níl sé ar cóvéid le sin. But fé cadí an difriocht den compróid. An difriocht idir 9 agus 4, well sin 4. An difriocht idir 3 agus 7 sin a 4 eile. 6 agus 10 sin 4 agus 9 agus 30 sin 4. So buine mid le 3 le dó, buine mid 3 las, 3s mód a 4. Agus cadafáim mid. So le céim an óid, chuirsteach s cótham an óid, agus cadafáin tú, nóid mód a 4, which is 4. Okay, fecinn sé sin a gceart. Lena mid raig, 3 fá hain mód a 4, 3 fá dó mód a 4, 3 fá 3 mód a 4, etc. Cadafáin mid. Well 3 fá hain sin 3, agus sin 7. 3 fá dó sin 6, agus 4 is 10. 3 fá 3 sin 9, mód a 4 sin 30. So feic an seo, 4 7 10 30 a níos sa cás seo tá sé go bhfuil amach doing. So tá sé sin I gceart. So is é an freagra atá going ná tá an líon exna I géim s, so tá n, mar dúirt siad an capital N an seo ceann litir n, cótham le 3s mód a 4. So sin formula. Tá n scríte I dermi s. Okay.